Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireniso abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero Lachitatu pa 24 Mei chaka cha 2023. Pajatu mwezi wa Mei ndi mwezi somene makhala zaka zambiri za Amayi Mariya. Mwachitsanzo tsiku la lero timachitanso chaka cha Amayi Mariya, amene timatchula kuti amayi mthandizi wa Akhristu, our ready help of Christians. Maparishi osiyanasiyana anasankhula mayiyu kukhala nkhoswe yawo. Mwachitsanzo ku Chiphaso Parish mu Lilongwe Archdiocese lero ndi tsiku la nkhoswe yawo. Monga anathandizira anthu aja kukana vinyo atawathera, tapempheso Amayi Mariya kuti azitipemphera, azitinenera, aziyenda nafe ndi kutithandiza kuti tiziyandikirana pafupi ndi mwana wake. Mawu athu oyamba lero Lachitatu la mulungu wa 7 la nyengo ya Pasaka akuchokera m'buku la ntchito za atumwi mutu wa 20 ndi 28 kulekeza 38. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Rafael Spiriano, omwenso ndi a mfumu Davide, kuchokera ku Nanthenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo tikupitirizabe kusinkhasinkha Salimo namba 68. Inu anthu a dziko lonse lapansi imbirani chauta, inu mafumu imbirani chauta. Tizimuimbira chauta mokondwa chifukwa cha zabwino zimene adatichitira, makamakanso nyengo ino ya Pasaka. Mthenga wathu wabwino tikupitiriza kusinkhasinkha pemphero la Ambuye Yesu lotipempherera ife, lokupemphererani inu, londipempherera ine. What a beautiful thing, Jesus kumatipempherera ife kwa Atate. Mthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera mutu wa 17 ndime ya 11 kulekeza 19. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe ndi kumulola chauta kuti atiyankhule pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Pazonse ndakuonetsani kuti pakugwira ntchito kolimba motere tiyenera kuthandiza ofowoka. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la ntchito za apostoli. Ntchito mutu 20 kuyambira pa vesi ya 28 ukalekeza 38. Pa nthawi yomweyo Paulo adawuza akulu a mpingo ku Efeso, Mzimu Woyera adakuyikani kuti muziyang'anira mpingo wonse. Tsono mudzisamale nokha ndipo musamalenso mpingowo. Werani nkhosa zanga, mpingo wa Ambuye umene iwo adawuwombola ndi magazi awo. Ndikudziwa kuti ndikadzachoka ine padzalowa mimbulu yoopsa pakati panu, imene sidzalekerera nkhosazo, ngakhale pakati pa inu nomwe. Padzadzuka ena olankhula zonama nkumakopa ophunzira kuti awatsate. Ndiye inu khalani maso. Kumbukirani kuti pa zaka zitatu usana ndi usiku sindidaleke kulangiza aliyense mwa inu ndi misozi. Choncho tsopano ndikukuyikani m'manja mwa Mulungu. Mawu ake oonetsetsa kukoma mtima kwake akusungeni bwino. Mawuwo ali ndi mphamvu zakukulitsa mpingo ndi kukupatsani madalitso onse amene Mulungu akusungira anthu ake. Silidasilire ndalama kapena zovala za munthu aliyense ayi. Inu nomwe mukudziwa kuti manja angawa adagwira ntchito kuti tipeze zimene ine ndi anzanga tikusowa. Pazonse ndikuonetsa kuti pakugwira ntchito kolimba motere
tiyenera kuthandiza ofoka. Kumbukirani mawu aja a Ambuye Yesu akuti kupatsa kumadalitsa munthu kuposa kulandira. Paulo atanena zimenezi adagwada pasi napemphera nawo pamodzi ena onse aja. Onsewo adalira kwambiri, adakumbatira Pauloyo namupsompsona polawirana naye. Makamaka adachita chisoni chifukwa cha mawu aja onena kuti iwo sadzaonanso nkhope yake. Pambuyo pake adamperekeza ku chombo. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 17 ndi 11 kulekeza 19. Pa nthawi yomweyo Yesu adapemphera ponena kuti, Atate Oyera, asungeni iwowa m'dzina lanu limene munandipatsa kuti akhala amodzi monga ife. Pamene ndinali nawo pamodzi ndidawasunga ndi mphamvu za dzina lanu zimene munandipatsa. Ndinkawalondoloza bwino, ndipo palibe ndi mmodzi yemwe amene adatayika, kupatula yekha uja amene adayenera kutayika, kuti zipherezere zimene malembo adaneneratu. Tsopano ndili kudza kwa inu, ndikuyankhula zimenezi pamene ndili pansi pano, kuti chimwemwe changa chikhale chodzaza mwa iwowo. Ndawaphunzitsa mawu anu. Anthu odalira za pansi pano amadana nawo, chifukwa iwo sali anzawo, monga inenso sindili anzawo. Sindikupempha kuti muwachotse m'dziko lapansi pano ayi, koma kuti muwatchinjirize kwa oyipa uja. Iwo sali a dziko lapansi, monga inenso sindili wa dziko lapansi. Muziwapatula ndi mawu anu kuti akhale anthu anu. Mawu anu ngoona zedi. Monga mudandituma ine pansi pano, inenso ndawatuma pansi pano. Ndipo chifukwa cha iwowo ndikudzipereka kwa inu, kuti iwonso akhale odzipereka moonadi kwa inu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga tinaonera tsiku lachiwiri lija dzulo, Paulo akuyamba kutsanzika kwa anthu a ku Efeso komanso ku Mileto, ulendo wake opita ku Yerusalemu umene tiuone tsiku la mawa. Pamene akuwatsanzika choncho, Paulo akuwakumbutsa zinthu zofunikira kuti azipanga m'moyo wawo wa Chikhristu. Paulo akutikumbutsa zinthu zofunikira kuti tizichita m'moyo wathu wa Chikhristu. Poyambirira akuwauza atsogoleri a mpingo kuti mudzisamale inu nomwe, kenaka musamalenso mpingo umene Ambuye adakupatsani. Ndi mawu amphamvu, ndi mawu ofunikira. Nthawi zina anthu timajijirika, timakangalika kufuna kusamala moyo wa anthu ena tisanasamale moyo wathu womwe. Kuwachitira ena zabwino sikulakwa, kwadzudzula ena sikulakwa. Komano tizionetsetsa kuti zomwe ndikuwathandiza ena kuti asinthe, ine mwini ngakhale ndikhale kuti sindimakwaniritsa, ndimayesetsa. Makolo kumadzudzula ana kuti ndaumve, iwo ndi auve namba 1 ziyenda. Mudzisamale inu nomwe kuti musamalenso mpingo umene ndidakupatsani. Apatu mwina tikhazikike kwambiri pa moyo wathu wauzimu. Timadzisamala bwanji? Tisanakambe zoti anthu akuchimwa, anthu akuba. Loku zimene zinachitika nthawi ija Ambuye Yesu amatsanzikana ndi ophunzira ake ku Last Supper kuja, mmodzi mwa inu adzandipereka. Tamva kuti aliyense anali concerned, kodi ndine Ambuye, kodi ndine Ambuye, kodi ndine Ambuye. Ngakhale odzampereka anafunsanso, kodi ndine Ambuye. Masiku ano tachulutsa kuloza zala ena. Tikambe nkhani yakatangale, aliyense angoti katangale iya katangale waonjeza. Dziko lonse mwina even titati tidzadzanepo anthu 100, tonse tidandaula pamenepo zakatangale. The question is, who is doing corruption? Who is corrupt? Mudzisamale inu mwini. Ndikuti nditayamba ineyo nkuona mmoyo mwanga kuti kunkhani yakatangale iyi ndisanakambe zothetsa katangale, ndidzifunse kuti ineyo ndimapanga bwanji zakatangale, ineyo ndimapanga bwanji zakuba, ineyo ndimapanga bwanji zonyazitsa anzanga, ineyo ndimapanga bwanji zogawanitsa ena.
Tikadzisamala ifeni nkuona kuti I have a problem and I must address it. Pang'ono ndi pang'ono zikhala zovutirapo kuti tathandizena kusintha. Mudzisamale inueni kuti musamalenso mpingo wa Ambuye. Nde mpingo datisiyira zipangizo zosiyana-siyana zimene tingamadzisamalire. Koma chipangizo chachikulu ndi sakramenti lakulapa. Kuti tilandire bwino masakramenti ena onse. Kumawerenga mawu achauta tsiku ndi tsiku. Kumapanga mibindikiro pafupi. Tikatero tikusamala moyo wathu auzimu. Tisamala bwanji moyo wathu auzimu. Kumakhala ndi nthawi yosinkha-sinkha, meditation. Mmawa uja ukangocha osangoyambira otsegula radio. Kudzifunsa kuthokoza Ambuye, nkudzisinkhasinkha kuti tsiku langa la dzulo linayenda bwanji. Tsiku la lero ndiyende motani. Kumakhala ndi nthawi yona kuti ndikuchoka pati, ndili pati, ndikulowera pati. Kudzisamala iwe mwini. Tidzisamale madyedwe. Sichili chonse chimene chabwera kuti tidye. Tidziwe kuti gulu langa la magazi ndi chani. Ndipo zakudya zogwirizana ndi gulu langa la magazi ndi chani. Kodi mkatikati mwanga, munyengo ya mkatikati mwanga mwikuyenda bwanji, ndili ndi matenda anji, ndi zinthu ziti zimene ndikuyenera ndizidya, kapena zinthu ziti zimene ndikuyenera ndizipewa. Kumene kuti ndiye kudzisamala. Kumapanga kuti mafizo, jogging here and there. Kumadya kuti zakudya tabwino ngati tingatipeze. Kudya zakudya zabwino situtanthauza kudya zodula. Kudya balance the diet. Timbewa tija, timbalame tija. Tinthu tosiyana-siyana timene timotitenga ngati tonyozeka. Kaphala kadya kotendera bwino. Kudzisamala ifeni. Tisadikire wina kuti adzatisamala ife ayi. Chachiwiri pamene akwatsazika Paulo akunena kuti musamale pakati panupa padzabera mimbulu yofuna kuononga chikhristu chanu. Izo ndezo sakamba. Alipo anthu ena amabwera mdzina ngati lofuna kusamala uzimu wathu, kuli kuononga uzimu wathu. Kumangokamba zonyoza mpingo wanu, zonyoza masakramenti anu, zonyoza nsembe yanu, zonyoza atsogoleri anu. Inu nkumona ngati akusamala moyo wanu wauzimu. Imene ija ndi mimbulu imene yofuna kuti mukabwerera mbuyo. Musiye kukonda Mulungu wanu, musiye kukonda mpingo wanu, musiye kukonda mawu a Mulungu. Kudzabwera mimbulu yolusa pakati pano. Sizotanthauza kuti pakati pathu patikamakhala sipazilephera mavuto kugwetsana mphwayi here and there zizikhalapo. Tikayang'ana zimene zimachitika mu mpingo wathu, pali zina mwina adi zimatha kumatigwetsa ulesi, koma sizimatanthauza kuti ndi zonse zimene ife tikuyenera tidere nazo nkhawa. Mimbulu ija imakapanga capitalize weak spots muja, ncholinga chonena kuti ife tisiye kukonda mpingo wathu. Musamale pakati panupa padzabwera mimbulu yoopsa. Chachitatu chimene akuwauza nchonena kuti ine pakati panupa sindidapemphe ndalama kwa wina aliyense, sindidasilire golide kapena siliva kwa wina aliyense. Ndi manja angawa ndinkagwira ntchito, ndinkadzilimbika ine mwini. Paulo ndi ujapena ankauza anthu kuti osagwira ntchito asadye. Pamene akutsanzika akufuna kuti ukhale mpingo odzidalira, self reliance. Kale mpingo muone kuti nkhani za business mu mpingo siti magamba. Chifukwa chonena kuti mamissionaries atabwera amatithandiza, amatimangira machechi, amatichitira zakuti. Masiku ano mpingo ukuyenera kukhale odzidalira zimene akunena Paulos. Koma mukaona Khristu ambiri masiku ano timadana ikakwana nthawi yakudzidalira. Mpingo kupempha-pempha, sikupempha-pempha, kulibe chikhristu chosachiperekera nsembe. Nsembe ina ndiye kumauthandiza mpingo kuti uziyenda, kuti ukhale self-reliant and self-sustaining. Nchifukwa chani Paulo woyera powatsanzika akutsindika mawu amenewo. Chifukwa chonena kuti munthu amene amaphunzira kudzidalira ndi munthu amene amayamba kukhala munthu wopereka mothokoza. Nde chimwemwe chathu timachipeza pakupereka kusiyana ndi pakulandira. Happiness lies in giving than receiving. Tizigwira ntchito kuti tilalike mthenga wabwino. Tisamalalike kuti tidye, kuti tipeze zotisamala ayi. Augustino woyera amanena kuti we eat to preach, not preach to eat. Pamene tikugwira ntchito yachauta timadya ndi cholinga choti timtumikire bwino, osati kuntumikira ndi cholinga choti tidye bwino ayi. Abale ndi alongo, nkutsanzika kwa Paulo akufuna kuti moyo wathu onse uyang'ane kwa iye ndi kuyamba kumazigwiritsa ntchito moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Abale ndi alongo, kwamvetsera mawu oyamba a tsiku la lero tati Paulo walangiza anthu aja kuti adzisamale iweni, wauza kuti akhala anthu odzidalira, wauza kuti asamale ndi mimbulu imene idzabwere pakati pawo. Atanena zonse ngati kuli passage imene mukuyenera muziwerenga pafupi. Mukaona kuti atanena zonse Paulo akugwada. Anthu aja akumulondola akugwada naye. Look at the emotions there. Kenaka ali mkatikati mwakupemphera Paulo akuyamba kulira. Anthu ajaso akuyamba kulira. Kenaka kuti they started kissing each other with a brotherly kiss. Kusonyeza chikondi cha deep chimene chinali pakati pawo. Look at the emotions there. Kenaka Paulo
akuwauza kuti simudzandionanso ine. The power of positive emotions. Zimene zikuchitika, anthu akugwada limodzi, akupemphera limodzi, akukumbatirana limodzi, kenaka akutsanzikana Paulo akuwauza kuti simudzandionanso ine. Tikhale ndi positive emotions. Ena tili ndi mphamvu zoononga. Anthu achifukwa chionetsa chikondi chawo, chionetsa umodzi wawo, the power of being there for each other. Akukumbatirana, akupemphera kwa Mulungu. Ndipo Mulungu akuwadzaza ndi Mzimu Woyera pamene Paulo akuchoka pakati pawo kuyamba ulendo opita ku Yerusalemu. Ino ndine tadzazidwa ndi mphamvu ndi ma emotions otani. Nthawi zina timakhala ndi ma feelings oononga. Tikhale ndi ma feelings omanga. Kuwawidwa mtima kuti ndifuna ndisinthe zinthu. Kuwawidwa mtima kuti zimene zikuchitikaza, I think I can bring positive change. Ambiri timawawidwa mtima okaononga zinthu. Paulo ndi anthu aja anapemphera limodzi. Atalangiza anagwada. Akuyang'ana kwa Mulungu. Mulungu sadzalephera kudalitsa anthu amene amadalirana popemphererana wina ndi nzake, poyendera limodzi mmoyo wawo wauzimu. Tipempherere mabanja kuti limenelo likhale khalidwe lawo. Tikabwera mawu a Uthenga Wabwino, Ambuye Yesu akupitiriza kutipempherera kuti Atate atisunge muchoona, atiteteze. Monga ananenanso dzulo lija, atiteteze chifukwa sitichoka dziko lapansi, koma tikhazikike muchoona. Ndi mawu amphamvu pozindikira kuti Ambuye Yesu Sabata ino wakhala akutipempherera, dzana dzulo lero akutipempherera. Kupempheredwa ndi Ambuye chauta, kupempheredwa ndi Yesu Khristu mwini, chitipatse maziko amphamvu. Akupemphera kuti timkhulupirire, akupemphera kuti tikhala amodzi ngati Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Chizindikiro choyambirira chonena kuti tikufuna Mulungu atidalitse ndi kukhala ndi unity, kukhala united, kukhala anthu aumodzi. Ambiri timanena kuti timakonda Mulungu koma tikukonda migawiko. Koma Ambuye Yesu akutsindika kuti Atate ndikuwapempherera iwo kuti andikhulupirire ine. Brothers and sisters, it's very easy kumkhulupirira Ambuye Yesu. Ambuye Yesu olowa mu Yerusalemu, tintame mwana wa David. It's very easy kumkhulupirira. It's very easy kumkhulupirira Ambuye Yesu pamene ali pa phiri paja nkumasinthika maonekedwe. Mutilole timange misasa itatu. Ndi chinthu chapafupi kumkhulupirira Ambuye Yesu pamene tikuyenda kupita ku Emmaus. Ndine musaope. Tithamanga tibwerera ku Yerusalemu, mitima yathu ipanga phwi. Komano imakwana nthawi imene Ambuye Yesu amapempha kuti tinkhulupirire koopsa. Ambuye Yesu okhala pa mtanda. Atate mwandisiranji. Ndi chinthu chovuta kumkhulupirira Ambuye Yesu amene akuthatha ndi imfa. Ndi chinthu chovuta kumkhulupirira Ambuye Yesu amene akuoneka ngati nzukwa pakati pa nyanja ya moyo wathu. Koma iye akunena kuti timkhulupirire mu nyengo zonse. Sakunena kuti muzindikhulupirira pa mtendere pokha, kapena muzibwera kwa ine pa mavuto. In everything that we do, in everything that I say, in everything that I try to maneuver, ndizinkhulupirira Ambuye. Pamene Paulo akutsanzika, amaona mavuto, koma chifukwa chonkhulupirira Ambuye zinamulimbitsa mtima kuwaphunzitsa anthu kuti amkhulupirire Yesu Khristu pa mavuto ndi pa mtendere. Ino ndine tatiyeni tapempha Ambuye tsiku la lero amene akutipempherera. Poyambirira pakhale umodzi pakati pathu. Mukhale umodzi m'dziko, mukhale umodzi m'manja, mukhale umodzi mu utumiki, mukhale umodzi m'business. Farao anali ndi njira imodzi imene amadalira kwambiri akafuna kuti Aisraeli achedwe kutuluka mu ukapolo. Amasiya kuti azimenyana okhaokha. The moment Aisraeli amakhala pamodzi ndi kugwirizana, mona kuti zinthu zimayendera. Tisalole kukhala ndi migawiko ndi mipatuko pa zinthu zimene sitikuyenera kugawikana. Ambuye tithandizeni tsiku la lero, poti mukutipempherera, poti mukuyenda nafe, poti mutiteteze, tikhale anthu olimbikira, tikhale anthu opewa ziphunzitso zonama, koposaposa tikhale anthu odzisamala ife eni. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Maria,